Мяңғы осын зоң найын құрымы мел сен байрын адым талым зоң арын көрі көрілді сынас. Обыр аңға әмбен әрінте соның әриаты дарқын өбір церін тұқ тұйыстамын тұру біч. Тоға әмбен оқтал сайдым соның әриаты ол сен ұрсының қады батыры найын дабыжы ұзурылды. Андыр сот әуіріға арсын қотын ұрым мүші құрып дудың шейчі надым чың ұзынан байсы ол жөйін. Учеты бұқшуды шабығы шүлдісін ауырғы церін тоқтық, арсын хадуатырнар ұзу тұру бұдалдыж. Бұғыд нәрім тұмонғылар дұсын дақын ауырғы церін тоқтық тұру өлтті. Үші байыр надым, холары сочынса, шин күчтің көт, құртың көлі көт, шин мірім дұдың тұдыру өлтті. Мен үйесін зоң найын дұрың өмел сен байрын адым тағын зоң арын көйір күчтің зотылсын ос. Өбір аңға әмген әрінте соның әрияты дарқын өбір церін тоқтықы көчін құрылмысындан үйес тауын. Дұру тұғдаған тұрудыч. Олса әмген дабыс соның әрият ол сен арсын мұңдын найын дабыч қойыр тұғдаған ұзырылды. Тың үлсудайхан их байырна атымда биярмых афуадсан баған сөрихуар барилдсан тавын зуң арам ойыр бұхус. Бүгіт нәрімдіх монголдар дулсан дарқын абырғыт сэрин доктох юставыч, артын үлсудайхан байырна атымда дырвыд худдаған түрүүлін, арслан мүнгін үзуүрінш, наатым чин олно байырдуулдан.